Eesti Arstide Liitu peaks kuuluma juba sellepärast, et see on üks väärt organisatsioon, mis ühendab paremat osa arstkonnast. Ma arvan, et Eesti Arstide Liitu tasub ka kuuluda sellepärast, et Arstide Liit seisab arstide õiguste eest ja aitab kaasa arstliku mõtte arengule. Et Arstide Liidu kõige suurem saavutus on see, et arstid teavad, mis on Arstide Liit, et see on nende jaoks olemas ja kui neil mingi jama juhtub, siis nad helistavad Arstide Liitu. Ja kui üks arst ise seda ei tea, siis on alati kõrval mõni kolleeg, kes teab ja kes teda õpetab. Nii et Arstide Liit on arstide jaoks olemas ja see on tõesti suur saavutus. Arstide Liit on saanud hakkama sellega, et ta on leidnud selle ühisosa, mis on ühine kogu Eesti arstkonnale. Ja ta on siis välja toonud ja niisugused probleemid ja leidnud ka sellised sõnumid, mis kõnetavad kõiki ja mis aitavad kaasa sellele, et Eesti tervishoid areneks selles suunas, et kõige paremini hoida inimeste tervist ja ravida nende haigusi sõltumata sellest, kus nad elavad või kes nad on. No minu meest oli väga hea vihje tänases mälumängus, miks kuuluda Eesti Arstide Liitu, kui esimese vabariigi ajal Arstide Liit ütles, et arst on Eestis liiga palju, kuigi tänaste mõõdupuude järgi neid peaaegu poltki. Aga see näitab seda, et tegemist on tsunftiga, mis kõneleb arstide eest. Ja minu meest on ka Eesti Arstide Liit üsna hea näide sellest, kuidas kuigi vabatahtliku kuulumisega kutseliit
aga on suutnud kõnelda või esindada arstide majanduslikke huve, on suutnud kutse huve esindada ja minu meelest on seda piisavalt, et vastata küsimusele. Teine asi on, eks see vist on natuke inimesest kinni, aga mina tunnen, et see ühte kuuluvus tunne, mida Arstide Liit pakub. Ma ei tea Eestis teist organisatsiooni, mis pakuks mulle sellist rahuldust või aitaks seda tunnet tekitada nii hästi, kui on Eesti Arstide Liit. Nii et ma arvan, et need on need põhjused. Pisikene koduma, et kui ei tohi enam sülle mahtuda, mu kodu hinge jahtuda sa. Ma arvan, sel perioodil, kui mina olen kuulunud, võiks vastata kahelti. Üks oli siis, kui Arstide Liit tekkis. See tekkis laulva revolutsiooni ajal. Arstkond oli sellel väga aktiivne. Ja tolla loodud Arstide Liit ühendas arste võitluse siseseisvuse eest, kui me nimetame seda võitluseks. Ja võib-olla teine suund tekkis hiljem. See tekkis siis, kui tekkisid rasked ajad. Aastatuhande vahetusel, kui palju arste hakkas minema välismaale. Eesti arsti sissetulek võrdus nagu õpetaja sissetulekuga. Paljud kaotasid töö. Siis hakkas Arstide Liit võitlema arstide elukutse väärtustamise eest. Nii materiaalses kui ka muus mõttes. Seda ja palju muudki veel Poen peitu kõigi teiste ees Ja panen pilli mängima Ja algab seina peegli ees Tantsi see endaga Ja siis Kui silmad kinni pigistan Lällendel tantsu parandal Ja erutusest pigistan Sest kallikese kätt ma hoian peos Miks kuuluda? Igal inimesel on kindlasti omad põhjused, miks seda tegema peaks. Mõni võib-olla kuulub Eesti Arstide Liitu sellepärast, et saada ajakirja Eesti Arst. Mõni tahab olla kaetud vastutuskindlustuslepinguga. Neid asju, mida Eesti Arstide Liit oma liikmetele pakub, on tegelikult päris palju. Minu jaoks isiklikult ei ole kunagi need asjad nagu nii lihtsasti seletatavad olnud või et ongi nüüd üks põhjus, miks ma kuulun Eesti Arstide Liitu. Et pigem on kogu aeg olnud selline soov ja tahtmine olla osake millestki. Ja mulle tundub, et Eesti Arstide Liit arstide ühendajana ja sellise organisatsioonina, mis vajadusel tõepoolest tegeleb iga üksik liikmete probleemidega või ka nende rõõmudega, on äärmiselt vajalik ja see annab teatava kindlustunde, aga ega siis kogu aeg ei ole ainult probleemid, et selline koostegemise tunne on siin liidus tegelikult pidevalt olemas ja seda näitab ka meie tänane üritus siin, et kui ikka ilma on ja hea idee on, et siis tullakse alati kokku ja tehakse koos midagi toredat, et neid põhjuseid tegelikult väga palju. Ma soovin, et Eesti Arstide Liitu kuulumine oleks kõikide noorte arstide südameasi, hingeasi ja loogiline samm, mida teha pärast seda, kui põhiõppe on lõppenud.
minu rütm on hea ja me ei mõista teine teist ja siin ei aita miski muu. Ma lahkun, kuna teine teist ei ole elu truu. Ja siis, kui silmad kinni pigistan, lellendlen tantsu põrandal ja erutusest kistan, sest kallikese kätt ma hoian peos. Teemaga on iga samm meistriteos.